bienvenue. Salam alaikum. J'ai la chair d'ampoule. Donc, monsieur le khair alaikum, je Chakali Jamil, je suis résident, médecin résident, donc première année de résidana. J'ai 25 ans. Où je suis très heureux et très ému d'être ici, de voir la petite initiative de Blina al-Barah Kibret. Donc je suis très ému je suis très ému et content de l'initiative صغيرة اللي بديناها البارح اليوم كبرت والحمد لله راكم كاع هنايا. Donc je vais commencer ma présentation par une vidéo en général كي واحد يدير un film يدير le scénario بعد يدير la vidéo. Cette fois on va faire l'inverse. Donc نبداو d'abord la vidéo نشوفوها وبعد ذاك on va faire le scénario tous ensemble. D'accord chat? Très bien. Donc vas-y. Bon, la vidéo هذه donc c'est la première fois اللي جيت la faculté de médecine. Ça fait en 2011 كي جبت الباك. Donc c'est la première fois اللي رحنا l'université. دخلنا الباب الاولى ورحنا حتى الميديسين مال هكا ما نعرفوش رحنا على لارشي وتالمون ضايعين. Voilà, j'ai filmé tout le trajet. Bon, مانيش راح ندير كاع la vidéo, je l'ai accéléré. Mais voilà, ça vous donne un petit aperçu à la première fois اللي جيت l'université وشت la faculté, etc. ما سبويليكمش le reste inchallah تقلع على la vidéo. Voilà. Très bien. كنت مخبيها روحي على الشمس شوميز كنت ببليغه تاع صباع. كنا في اوت في رمضان على وحده تاع العشيه صايمين طالعين من هيك حتى الفوق. دونك فوالا سي سيت ا ريفير. بسم الله هاي انا راه لا فاكولتي دو ميديسين بور لا بروميير فوا شوف واش دايره هاك لي ساك فيلم شويه بصبك فيه لا يحسبونا جبوره حشمنا زعما صاحبي هذا سي مون بينوم دو 8 ans on a passé les 8 ans ensemble. Donc voilà مشينا طلعنا سقسينا partout. Il y a des gens, on les a rencontrés pour la première fois, ou qui sont d'ailleurs nos amis, nos aînés. Ils nous ont donné des petits conseils. Donc on ne savait rien. J'avais aucune idée à l'université. D'ailleurs, vous allez vous en rendre compte. Voilà, on va bientôt arriver. أصبرني جاي فيلمي. دويني هذه. دويني. كلية عمادة الكلية دوياني أمانة عامة قاعد الياس عندنا صالة على الانترنت. فينالمون ما كان لا انترنت لا والو لا جامي دخلنا ليها. يافي با 3G encore à l'époque. قاميسين خويا قاميسين هنا. Voilà. Donc le scénario, en fait, c'est que خاطيني لي مونتاج فيديو درت بال ابو بري برك. En tout cas, le scénario, c'est que تلاقينا بين بيرسون اللي سقسيناها يسمع على لا ميديسين
Est-ce que tu as des événements parallèles مع القرايه etc. Est-ce que c'était dur? Est-ce que c'était parce كانوا يخوفونا في الحقيقه؟ انا دخلت لي بريمي طون هنايا خايف يسمى كي دخلت جو مديزي بلي خلاص حياتي رايحه تروح كاع في القرايه اي فينالمون حياتي راحت في حاجات واحد اخرين وكانت شويه قرايه ثاني معاها. دونك لو سيناريو سي كو لا بيرسون هذيك اللي سقسيناها سي ان فات موا تاع دركا و سي فو معايا اللي راح نكونسيي روحي. Donc, qui c'est l'étudiant qui la première fois à l'université. Donc, ça peut être vous. Et aussi, nous avons des conseils au cours de son cursus, les ambitions, etc. D'accord? Donc, je vais parler de certaines expériences. Je vais d'abord me présenter, vous parler de certaines expériences. Ensuite, je vais aborder des messages haka, hajat l'israou. On va en sortir avec une phrase, un mot. Et à la fin, on aura une diapositive qui a plein de mots, plein de phrases haka, qui te de la motivation. تشوفوا تفكروا لي فراز هذوك لي مو هذوك تفكروا لي زيكتوار اللي جا معاهم وبالك ça va vous permettre à mieux vous motiver. D'accord? Donc on commence comme ça. بسم الله. Diapo en principe ça devait être plus simple. Normalement, il n'y a pas besoin de son ou là. Voilà. Donc voilà. Donc comme je suis donc un médecin résident, j'ai eu la chance d'être formateur à la Fédération internationale des étudiants en médecine. Je vais vous montrer en photo rapidement. Qui dit la photo? Bien sûr. Voilà, ça prouve Zahria qui fait d'ailleurs les initiatives en général, de façon générale, jamais Hadja تبدا مسقمه, mais à la fin ça paye bien. Et voilà, اليوم سبحان الله, même les voyages, même le club, même plein de choses, jamais Hadja, il y a toujours des choses, les dernières minutes لازم نوجدوهم. Mais on va dire que ça paye bien. Inch'Allah, l'Yoma, ça va bien payer. D'accord? Donc voilà, c'était prévu de connaître là. C'est le scénario. Mektoub al-Maqloub, parce qu'on va faire dans la vidéo, on va le scénario. Donc là, next, prochaine. Donc voilà. J'ai postulé un événement qui est la Fédération internationale des étudiants en médecine qui forme des formateurs. J'ai postulé un événement, la formation de nouveaux formateurs de la Bulgarie. Et on m'a accepté. Donc, la Bulgarie. C'était un événement de 5 jours où il nous a appris à former, à suivre les démarches de la Fédération internationale des étudiants en médecine, c'est IFMSA. IFMSA, c'est l'abréviation anglaise. Par la suite, on avait 6 mois pour faire une formation nous-mêmes et être évalués et supervisés. Donc, next. Donc, qui est sorti de la Bulgarie, Zahar, كسبت روحي في لا سيربي. تلاقيت بجماعه ثماك باسكو قبل ما نروح البلاد يسمى نكتب هكا في لي جروب ايتو نشوف شكون راهو ثماك pour t'orienter et tout. Ça m'a permis de connaître plein de personnes. Et Zahar, il y avait un événement médical et je ne sais pas, حاجه تجيب حاجه. En fait, هي في الحقيقه une organisatrice معهم وجاها راسها عطيتها باراسيتامول بعد قالت لي معليش تقدر تفورمي عندنا. Donc voilà, une semaine après, ça m'a permis de former pour la première fois et d'être supervisé par l'actuel Standing Committee of Public Health, la présidente du comité de santé publique actuellement, l'IFMSA, c'était elle qui m'avait supervisé, donc c'était un petit peu. Mais voilà, jamais m'a formé de l'anglais, jamais m'a formé tout court. Parce que je لازم نهضر بالانجلي مع des étudiants جايين من les Balkans, c'était pas évident, mais alhamdoulilah, نجحت. Voilà. Next. Suite à cela, هذه الحاجة دركا اسمها منها donc نجح اسمها ça a marché. وليت étudiant وليت formateur certifié في la Fédération internationale des étudiants en médecine, donc j'ai le droit de certifier ثاني d'autres formateurs. Et ben واش درنا كيما كانوا يهضروا les autres speakers, الجزائري ماذا بك يشوف حاجة أيور يجيبها لبلادو, surtout que بلادنا نقدروا نجيبوا فيها بزاف حاجات. Donc ça nous a permis العام اللي فات de certifier 20 formateurs algériens. Donc c'était un événement international, il y avait une formatrice égyptienne معنا, les formés c'était des Algériens. Voilà. Donc Inch'Allah, بالعقل منهم زيدوا on va permettre à d'autres, déjà هما les 20 ils vont pouvoir former d'autres, aux Djériens ils vont pouvoir postuler les événements internationaux à l'IFMSA, ils vont pouvoir former, etc. Suivant. Voilà. Bon, هنايا ندخل شويه في les voyages. C'était une histoire un peu drôle, c'est pour ça راهنا كاليها. Donc vous imaginez qu'il y a la Bulgarie هنايا و كاين la Serbie هنايا. Donc on peut faire une ligne droite نروحوا ليهم. انا j'ai fait un petit détour. Donc la Bulgarie رحت la République de Macédoine باش طلعت la Serbie. علاش ديجا كاين تعرفوا la République de Macédoine؟ تعرفوا la capitale تاعها؟ Non. Donc تعرفوها.
Donc la République de Macédoine, علاش رحت ليها parce que j'avais envie de visiter la capitale تاعها. La République de Macédoine عندها deux langues officielles, عندها le macédonien وعندها l'albanais. Donc c'est une langue officielle. Et l'albanais, donc la langue officielle تاع le pays, la capitale تاعهم واسمها شكوبي. Donc bah c'est le mot. Donc حبيت نروح نفيزيتي شكوبي. Voilà. Donc c'est une petite histoire. Donc هنايا راكم تشوفوا اللواء تاع شكوبي والبابور تاع شكوبي. Entre parenthèses, بالدرجة ça veut dire algan, donc c'est pas un gros mot. Et même depuis, c'est devenu اسمها mot normal في la famille parce que جداتي تسقسي ما وراه جا من اليوم يبقى تقولها راهو في شكوبي. عيط لنا وراهم مليح. Voilà. Ah, c'était un bon séjour. N'est-ce pas شكوبي ولا غير هايلين؟ Next. Voilà, donc par exemple l'équipe de basketball تاع شكوبي راني درت سيلفي معاهم جازوا عليا في البوس دونك باش ما تقولوش سي با فري ولا فوالا بلي بروف suivant. Une autre expérience sympa cette année, j'ai eu la chance parce que c'est le voyage des Balkans. Au passage, le visa Schengen vous permet de développer les pays du Balkan. Même le visa américain de développer les pays du Balkan, des Balkans. وهذه اسمها بزاف ناس ما مش عارفينها, c'est que visa تاع بلاد تقدر تروح لبلدان واحد اخرين. D'accord. Donc ça m'a permis de prendre ماهيش تبان هنايا mais le billet d'avion il faisait 3 euros. Voilà, donc c'était un billet de la Roumanie, la Belgique. Donc 3 euros, comme quoi on peut voyager pas cher du tout. D'ailleurs, c'est mon but. De façon générale, zéro maximum ou si نعمل au maximum. Voilà. نقدروا نشوفوا d'autres billets d'ailleurs d'avion اللي حبيت نوريهم لكم باش تامنوا بلي اسمها avec un petit budget on peut aller loin. Suivant. Donc comme d'autres par exemple de Malta Bolon 16 euros. هنايا راهي je sais pas شحال. En tout cas, c'est pas cher cette année. من Barcelone de Nador c'était à 11 euros ثاني. Donc voilà, il y a eu plein d'occasions ou même qui ne voyageaient, je pars en général chez les gens, je pars عند les auberges. كاين des auberges vraiment petit budget. حنا عندنا اسمها الفكره اللي عندنا c'est que pour voyager il faut vraiment beaucoup d'argent, il faut alors que c'est totalement faux. Les auberges على ريسانهم les petits budgets كاينين ou sinon on peut faire كاين plein d'autres moyens pour aller chez les gens, كاين couchsurfing. Il y a plein de façons pour partir chez l'habitant. هو يبيتك en échange تغسلوا معاه ولا طيب له ولا voilà طلع له المورال المهم en échange دير له حاجه. Suivant. Donc voilà, هذوما c'est des gens de façon générale des situations وين donc par exemple خطره في تونس درت كارد. Donc كنت عند الجزيري ومن بعدك هو voilà donc pour passer la nuit رحت l'hôpital. Donc خدمت في un truc bon c'est associatif enfin شفت في l'Allemagne في المروك bon كاينه وحده مع شوقي donc on a payé que le billet d'avion رحت انا وشوقي on a payé que le billet d'avion ثماك عليهم وقولوا لهم في خاوتنا. وثاني une autre expérience نهضر عليها ثاني c'était la dernière et c'était la qui m'a marqué le plus. Alors في المروك donc كنت في برشلونة داخل حسبت un billet ب 11 euros للناظر قلت لا غير نديه. بوستيت sur un groupe des étudiants en médecine في وجدة قلت لهم راني جاي دبروا عليا اوتيل ان تروك باشا نقدر نروح ليه. واحد قال لي انا من وجدة مي نعرف وحده من الناظور اسمها جو مي اون كونتاكت معها سقسيتها هي دونك قالت لي بلي انا راني في وجدة نقرا في وجدة وعندي ان اكزامان ما نقدرش نروح لون اوتر فيل اللي هي ناظور. قالت لي بصح اسمها حكينا واسمها اون غاردي قصرنا مليحيتو ومن بعدك حاجه تجيب حاجه بعثت لي والديها اللي استناوني في الايروبور وداوني بت عندهم وداروا لي العصير وطاوني مام لارجون بوش فوالا دونك حاجه تجيب حاجه فوالا تروح بوالو ومن بعدك تسيب روحك في دي زيكسبيريونس اللي بدراهمك وما تقدرش تشريهم. Suivant. Donc pour vous donner une petite idée, donc قبل الباك رحت خطره برك لتونس كي جبت البام داوني مور الباك هملت. Donc هنايا j'ai envie d'aborder un point. Bon, l'argent, c'est vrai qu'elle joue un rôle. Mais si c'était une question d'argent, لو كان قبل الباك لو كان راني رحت ثاني فواياجيتي تو كان سيتي l'argent uniquement. وانا ما بين الباك ومور الباك ما طاحش عليا ورث ولا بديت نخلص ولا كي بديت نقرا في اليونيفرسيتي ولا قعدت انا وانا مي يافي دي زينيسياتيف ستوديونتين اللي بيهم يسمى نروح ليفينمون ستوديونتان يقدروا دي فوا يخلصوا لي شويه ولا دي فوا ندبر منها ومن شويه دراهم
où je fais en sorte de voir les pays aux alentours, toujours à petit budget, toujours essayer de rencontrer des étudiants, toujours essayer d'aller à l'encontre des gens, il se m'a éviter les grands hôtels, etc. Même quand c'est des auberges, il se m'a c'est des auberges avec des chambres vraiment à 16 dans une chambre et ça nous permet de rencontrer des gens d'un peu partout dans le monde. Donc voilà, même si l'argent joue un rôle, même si يعني حسب اللي كاين des étudiants اللي يقول لك ما عنديش يسمى même باش نروح هنا في الجزائر ما عنديش حاجه تجيب حاجه تقدر تبدا بان تروك اسوسياتيف ومن بعد كيعيطوا لك في بلاد ومن بعد دير ان ريزو دونك ça vient petit à petit il faut pas hésiter à faire le premier pas. Voilà, quant aux wilayas اللي يعني ماكيهم بالروج جي بروفيت de l'occasion كاين في الجيري راني مداير 6 بوان روج دونك سي لي ولايا الجيريان اللي مازالوا لي اون سي جامي كاش ما كاين ايفينمون ولا عرضه ولا نيزيتي با قات تندوف الواد خنشلات بسا سعيده وقدام سعيده تيارت فوالا هذوما اللي مازالوا كاش ما كاين حاجه نيزيتي با سويفون عاد شوف رجع دقيقه برك دونك فوالا قلت لنا ياك بلي لو سيناريو سي كو نحكي على حاجه من بعدك نسي نخرج منها اون فراز اللي نقدروا نكونسيو بها ان ايتيديون داكور دونك من هذوما الحاجات كامل لازم واش نقدروا نستخلصوا منهم على حسابكم اسكو vous avez une suggestion you can do it oui suivant دخل معاك با حوايج دو تي فواياج وعاود لهم البيع بور تو فار لاجون نو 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 ماشي هذه سويفون شوف نو نو سويفون فوالا اصدم هذيك سونسمير برك دونك لا فراز اللي نقولها لروحي سي اصدم بصح رد بالك لا فراز اللي نقولها لكم ثاني نتوما الا بانوا لكم دي زينيسياتيف الا بانت لكم حاجه اسمها حبيتوا تروحوا فيها دونك اصدموا مي فو توجور فار اتونسيون ماشي اسمها دير حساب ماشي تروح توكور داكور سويفون. Voilà, et les études dans tout ça, parce que souvent, et tout, il est dans des événements où donc, et les études, tout ça, qui fait donc, par exemple, c'est une photo postée choquée, d'être screenshot directement. Donc, c'était une petite révision pendant un discours d'un ministre. Donc, le point que j'ai envie d'aborder, c'est que, prof تاع لي كور في الليسي, c'est que كاين حاجة وسمها الأوقات البينية. دونك سي واش راك دير ما بين زوج حاجات باغ اكزومبل كي تكون ما بين ما تروح من الدار لونيفرسيتي ولا كي تكون في ان ايفينمون ولا جو سي با حاجه اسمها وقت فراغ ماشي ما راك دير والو فيه مي وميم طون راك تسنى اون ديستيناسيون دونك الوقت هذايا رانا نشوفوا باغ اكزومبل بزاف ناس في الكوس ولا كاين دي تران ولا نشوفوهم قاعدين يفون ريان الوغ كو الوقت هذاك لو كان يستغلوه pour réviser, pour faire un truc, pour préparer un travail, pour préparer son cours, pour préparer son colloque, pour préparer son émission télévisée, pour préparer quoi que ce soit. Ou quand au fur et à mesure, il optimise son temps, il peut faire énormément de choses avec. D'accord. On va faire un petit calcul juste après, enfin un petit calcul juste après, suivant. Bon, c'est les cartes à train, donc pendant les 6 ans les 5 années اللي جو سون في الجي باسكو كنت هنا نقرا في بليده بعد درت ترانسفير ايبا كي درت ترانسفير لالجي لي نوت تاعي طلعوا بزاف كاع باسكو كنت ندي تران وشاك فوا ندي تران نريفيزي فيه دونك ça me faisait 1 heure في لالي 1 heure في الروتور 2 heures de révision par jour le reste du temps on fait les trucs associés voilà donc c'est pareil pour le cours je suis sûr بلي كاين برك ناس هنا يدوا الكوس من بعيد كاين ناس ياخذوا كوس يطولوا فيه كي يجوا J'imagine que ça doit être le cas, اللي يجي من قليعه ولا متي بازا ولا مديه دونك الوقت هذاك تاع الكوس سي بروفيتي فيه سي يقرا فيه وجد فيه كي تلحق تكون ديجا درت اون بون بارتي دو ترافاي كاين اللي يقدروا يقولوا لي بلي جي با لابيتود لازم لي لو سيلونس توتال كي نريفيزي لازم لي ما نقدرش اي بان جو بونس كون سي ابيتو لاتر هيومان يتادابتا بيرسونيلمون كي كنت في تيرمينال باش نريفيزي لازم لي لو سيلونس توتال باش نحفظ المواد تاع الحفاظه لازم لي لو سيلونس توتال نقدر زعما لي ماتيت ونديرهم بالغناء ولا مي الحفيظه لازم لو سيلونس توتال اي بان دركا نورمال ديرني في عرس نريفيزي نحفظ لك واش حبيت فيه نورمال توالفوا فريمون توالفوا دايور plein de trucs plein d'événements plein de machins في عرس دي فوا سي ما يتاريفي ريفيزي في ستات في ماتش قبل ما يبدا ستات في كيما راكم تشوفوا في اللي قبلها في ان تروك
تاع المينيست خاطر حوزوني من الخدمه باسكو في لابوست كنت نريفيزي. دونك فوالا فو با ايزيتي استغلوا وقتكم او ماكسيموم. النهار فيه 24 اور مي وقت كبير راهو يروح لكم في الرقاد، وقت كبير راهو يروح لكم في الماكله. يفو غاست كالكو بتيت مينوت ليكم سيو تزيدوا لهم الوقت البينيه هذوما اللي هضرنا عليهم. داكور سويفون. دونك نقدر ندير لكم un petit calcul. Donc 1 heure de trajet par jour. Ça fait 2 trajets par jour, c'est 2 heures. شويه ياك une année universitaire. ما على باليش les autres filières, mais في الميديسين l'année universitaire كاين 36 semaines à partir de la 4e année. Donc 36 semaines فيهم 5 jours. 5 jours تاع قرايه. Ça fait que 180 jours. 180 jours fois les 2 heures, وحده تاع aller وحده تاع retour, ça fait 360 heures par année. 360 heures par année تروح في الترونسبور. علاش خليها تروح هكا برك؟ Et ben je vais investir mon temps. الوقت هذا ندير فيه حاجه. Et je vous ai pris des exemples. Par exemple, pour apprendre une langue, اللي حاب يتعلم l'anglais. Donc من A1, le niveau B1 لازم approximativement les 360 heures هذوما يكفوا باش تلحق ال B1. En 2 ans تلحق ال C1. Donc 2 ans de trajet pourraient suffire pour apprendre une langue. C'est un exemple. Donc c'est un exemple. اللي عنده الوقت. Mais ensuite c'est à vous de gérer. Faites vos calculs. Donc اللي راهو يدي الكوس منا ولا منا الوقت هذاك بروفيتي منه، ما تخليهش يروح هكا وخلاص. تقدر تبريباري فيه ايفينمون، تقدر دير فيه، تقدر تبدل الدنيا فيه. داكور دونك نيزيتي با. من هذه لو بوين تاع الاوقات البينيه تاع الوقت. الى نقدروا نقولوا اون فراز ولا مول ليتوديون هذا جديد اللي جا. اسكو عندكم دي سوجيستيون ولا دي سوجيستيون؟ ما تحشموش، تقدر تعيط ليفينمون سي الفوتر. كوراج. كيفاش لو رابور؟ par rapport à quoi? Non, par rapport au fait بلي كاين اوقات بينيه، كاين اوقات اللي يقدر الواحد يستعملهم ويدير فيهم حاجات ما يخليش الوقت يروح باطل. Donc si on pouvait résumer ça en un mot ou en une phrase, avez-vous une petite suggestion par rapport à ça? Est-ce que عندكم حاجه؟ تحشموش نورمال ما فيها والو. Je vais pas vous mentir. Oui, هضري ديريكت، هضري ديريكت بلا ما. On va peut-être aborder encore ça plus les débats. Donc next, la phrase اللي خذيتها ولا لو مو اللي خذيته سي فراغ قبل شغلك. دونك هذا جاي من حديث اللي يقول اغتنم 5 قبل 5، شبابك قبل هرمك، صحتك قبل نورمالمون مرضك، مي لو مو اكزاكت ماني شافي عليه. غناك قبل فقرك، وفراغ قبل شغلك، وحياتك قبل موتك. دونك لو مو اللي غاديتو سي فراغ قبل شغلك. سويفون نيكست. فوالا هنا نحكي على حاجه صارت لنا في لا 5e اني دو ميديسين. دونك كنت اون بيدياتري في الجي. دونك لحقنا لان سيرفيس الان اوبيتال وين اون ايتي كنا نقراو فريمون دون دي كونديسيون سيتي با le top. لا سال يافي فيها دي بوسيير، يافي دي كازيي مي مغبرين، لي سيرور ما كانوش يمشوا ايتو. دونك خذينا نهار درنا اون كوليكت بيناتنا، ومن بعدك ضربنا الفروط. اللي جامي يضرب فروطوار ضرب فروطوار، اللي يعرف يبريكولي بريكولي، اللي نقيناها. اون بليس في ان سيرفيس دو بيدياتري لازم اسمها لومبيونس تكون شويه دي كولور، لازم تكون بيان ديكوري تو. سيتي فريمون قاستنا ليطا اللي كان فيه لوبيتال. اي بيان او ليو دو غاردي سا تيل كال on a pris l'initiative et on a changé les choses et ربحنا فيها باسكو فرحوا بنا لي بروف وسهلوا لنا ليكزامان. مي سيتي با البوت ها، سيتي با البوت. جور حنا نيتنا سيتي فريمون اسيي داميليوري. دونك فوالا من هذه الانيشيتيف سويفون. من هذه الانيشيتيف جي انفي دير بلي لا فراز اللي حاب نقولها لروحي كي بديت سي اقلب، ولا لو مو سي اقلب. كي تكون تروح في حاجه، تروح لان تروك وتصيب حاجه ما عجبتكش، كاع ليموسيون نيجاتيف اللي تحسها، كاع لي سونتيمون تاع باللي الدعوه ماهيش بيان، ماهيش مليحه، وشنو واش صار هنايا، كاع واش راك تحس هذاك اقلبوا vers une énergie positive. موتيفي بها روحك، موتيفي بها لونتوراج تاعك، وسي يبدل الحاجات. داكور دونك فوالا سي لا فراز لو مو اللي حبيت نقوله لكم. وهذه سي بتيت اكسبيريونس بور ريزومي سا. سويفون.
Bon, là, c'est une photo qui m'a habité d'aborder un certain point. Souvent, au cours de votre cursus, vous allez croiser pas mal d'obstacles. La vie, elle n'est jamais rose. Ou c'est pas normal, une vie rose, ça n'existe pas. Les films, mais en réalité, il ne faut pas se dire, je vais parler du milieu médical, mais je pense que pour les autres, ça reste valable aussi. Qui me par exemple les études de médecine, qui a 6 ans où ils font les examens bzaf. On m'a dit les 6 ans qui te comme un concours pour l'internat. L'internat, باش نخيروا les terrains تاعنا. بعد عندنا الكونكور تاع الريزيدانا. On va faire l'examen تاع première année. On va faire le concours تاع 2MS. On va faire le concours تاع l'assistant. بعد la maître assistant B, A. Donc ça n'en finira jamais. شفت أنا بزاف durant mon cursus un étudiant يقول لك إن شاء الله كي نجيب الدبلوم باش نفرح. كي نجيب الدبلوم باش نريح. ولا موبيس نولي بروفيسور شاف سيرفيس كي نلحق ليها باش نريح. كي نلحق ليها باش نفرح. Alors que ça devrait pas être ça. Alors que normalement, être heureux, c'est maintenant, c'est tout de suite. Être satisfait, c'est maintenant, c'est tout de suite. Il faut profiter de l'instant présent. ما تقعدش تستنى نقول حتى وين نكمل باش نفرح ولا حتى وين نكمل باش نقول الحق parce que chaque fois راح يجيك un obstacle جديد chaque fois راح تجيك حاجة جديدة il faut vraiment c'est maintenant que ça se passe. يقول لك باللي le bonheur c'est pas une destination mais c'est une façon de voyager. Donc le voyage démarre dès maintenant. ما تخرجش باللي نفرح على 70 عام افرح درك بلي moyens اللي عندك. D'accord. Le mot ou la petite phrase que j'ai choisie donc pour cela suivant. Life isn't about waiting the storm to pass, it's about learning to dance in the rain. Donc الشتاء ما تستناش حتى وين الوراش تفوت، تعلم تشطح الحياة ما تستناش الشتاء تفوت، تعلم تشطح تحت الشتاء. Tout simplement. Voilà. Suivant, مازال. قصدكم شعب مقيوس. Suivant. Bon, alors, c'est une photo que j'ai prise. Bon, c'est écrit hypocrisie. Et c'est une cuvette de toilette. Donc, je ne sais pas si mais j'ai envie d'aborder un point par rapport à ça. C'est que qui te dire des événements, qui te voyager ou qui te n'importe où je dire. طبيعة الإنسان اسمه هو مخدوم ليها الإنسان ماذا به يكون هو الأفضل دونك نتايا إلا كنت في ان ميليو وين راك دير حاجات وواحد اخرين بالك ماهمش يديروا اسمها طبيعة الإنسان من طبيعة الإنسان لونتوراج ما يقدر ماشي كامل الناس اللي رايحين يعاونوك دير واش راك حاب دير داكور لي جون دو فاسون جينيرال اللي راكم وراهم داير قالوها لي سبيكر اللي قبلي سي با او كي فون كونستروير فوت بونور. Parfois, ce n'est même pas vos proches qui sont les kamel. Votre bonheur, c'est vous. ما تستناوش من الناس الاخرين هما يبنوا لكم الفرحه تاعكم ما ديبونديوش الفرحه تاعكم من الناس. Donc l'hypocrisie des gens les toilettes hormis la chose. Donc le petit mot اللي رايح نقولوا اللي نقدر نقولوا من لا chose هذه لي سي بون خلص الفطور شكون وجعان كمل on a tous ça se rapproche suivant voilà il y a pas de phrase en fait تفكروا l'image tout simplement donc كي تشوفوا باللي الناس راهم يديروا لكم des obstacles تفكروا tout simplement l'image ارموا لا شاس وكمل القدام ما ديرش على الناس voilà suivant bon, il y a eu des voyages, c'est vrai, il y a eu des expériences, il y a eu des changements, il y a eu des trucs bien et tout. Mais, même les plus proches, c'est que des fois, pour atteindre ça, il faut viser ça. Tu vises ça, au contraire, tu vises ça. Donc, il faut vraiment être patient, il faut persévérer. Et parfois, même les gens qui ont réussi dans leur vie, qui ont fait beaucoup de choses, je suis certain qu'ils ont pas mal de fois échoué, mais ils sont relevés et ils ont continué. D'accord. Donc, derrière le sourire
ou derrière le sourire derrière le sourire de tous se cache parfois beaucoup de peine. Je vais vous parler j'ai pris une citation, un événement خطرة ما قبلونيش فيه وكتبوها لي وبكل فخر voilà فرحانين بروحهم قالوا لي the thing is that our government isn't to allow enter our country people from Africa. It's not racism or something else. It's mostly because of security. Unfortunately, we should refuse. قالوا لي ما نقبلوكش l'événement تاعنا parce que انت africain ou tu représentes une menace pour la sécurité تاعنا. أنا شوية بقيت كي شفتها. Mais il faut se relever, il faut toujours aller de l'avant. Voilà, il faut toujours aller de l'avant. Donc la phrase اللي نقولها لروحي كي دخلت par rapport à cela, suivant. C'est تعرفوا المثل اللي يقول la mauvaise graine ne meurt jamais. Eh ben soyez la mauvaise graine et ne mourrez jamais. بقى دايما لاصق دايما ما نروحش. Voilà. Suivant. Voilà. Donc au total, les situations اللي حكيت عليهم اللي خرجنا منهم des phrases. Donc au total, ça nous permet d'avoir la diapo هذه. راح شوف suivant. Donc هذه اللي تقدروا تفكروها كي تحقوا quand vous aurez besoin d'être motivé وراكم تعرفوا دركا لي زيستوار منين جاو. دونك اقلب مكتوبه بالمقلوب فراغي قبل شغلك اصدم بصح رد بالك الحياه ماشي تستنى لو راجي يفوت يتعلم تشطح تحت الشتاء تفكروا ليماج et le geste qui va avec. Et enfin, sois comme la mauvaise graine, ne meurt jamais. Suivant. Voilà. Au final, je vais finir par rendre hommage à deux enfants atteints de cancer, qui sont partis trop tôt. Et leur sourire nous a marqué. J'aimerais avoir aussi une petite pensée aux enfants atteints de cancer. Ils ont du courage, ils ont vraiment du courage et je ne trouve pas les mots pour exprimer l'effet les déroulent à chaque fois quand le même en tant que médecin ils ont changé le monde pour moi avec leur sourire. Donc j'ai envie de finir avec la petite phrase don't let the world change your smile, let your smile change the world. ما تخلوش العالم يبدل البسمة تاعكم. خير البسمة تاعكم تبدل العالم ولو كان تحبوا دركا on prend tous 5 secondes et on va sourire avec un grand sourire pendant 5 secondes. Next, suivant. Voilà, vous êtes très beau, يعطيكم صحة.